Adu at trabaho iti lokal kan Balasiw Taaw tinailukat, baban iti Labor Day Job Fair and Services Caravan iti Mountain Province. Apin nasata nagiti innem a local employers kan duwa nga overseas recruitment agencies. Daytoy ti detalye. Kaspa nagrambak iti Labor Day, adu at trabaho ti nailukat para kadagiti umili ti Mountain Province iti Job Fair iti Multipurpose Hall iti Bontoc Mountain Province. Aktibidad anang ipaay oportunidad kadagiti job seeker a high school graduate kan dagiti nagturpos iti kolehiyo. Uray dagiti addaan planong agsukat iti karera na ipayan gundaway a makabirok iti baro at trabaho. Sigon kini Mountain Province Public Employment Service Officer Ernesto Emilio, at dadwa nga overseas recruitment agencies api maset iti aktibidad kanjaya da iti pakabuklan a 1,668 at trabaho. Two overseas recruitment agencies are invited by the Department of Migrant Worker. Sigun met kini Dole Mountain Province Employment Officer Free Maylin Palaleo, at dainem a local employer manipod iti finance, small, mining, bank, kanda dumapay a kumpanya, ti simuporta lang iti job fair. Iti mensahe ni Dole Mountain Province Provincial Head George Lubin Jr. nga imbasa na iti flag raising program ti PLGU. Imbinglay na, at ito yung aktibidad a para iti probinsya kan iti sangapulo a munisipalidad ti Montañosa, kat addang tapno maipayan tulong dagiti agkasapulan iti baet iti mapaspasaran, adakkel akarit dagiti industry kan business, karaman dagiti mangmangged kan pamilya da epekto iti global energy crisis. It is in this context that the Labor Day and Servicio Caravan becomes more than a commemorative activity. This two-day undertaking is our direct and concrete response to the present national situation. By bringing together local and overseas employers and job seekers in one venue, we are transforming government commitment to a real and meaningful opportunities. Kastamot a parangiparik na dayto iti Dole kadagiti mangmangged nga adlada a mapagnamnamaan. This activity also reflects the department's unwavering commitment to stand with our workers not only in the times of progress, but more importantly, in times of challenge and uncertainty. Ti Job Fair and Servicio Caravan iti Multipurpose Hall iti Bontoc Mountain Province, ket nang rugi iti Lunes, ken naglepas ita nga aldaw ti Martes.